Ümmet topuşlar, üzülüs kezinde jasağın atın jalpı damıtı jatırlarına sayımız. Birinci jatır, ayak ilk kölümünde kol zirkede. 1-2, basımızda, solga karayla. 1-2, 3-4, onu da. Bastan bu jatır kalıda, jatır oldu. Sol jatka karay, basıda. 1-2, 3-4, 1-2, 3-4, 1-2, 3-4, 1-2, 3-4, 1-2, 3-4, 1-2, 3-4. Келес шатты. Аяқ бірде қолысты, екта. Так, бір деген кезде сол аяқ артқа қарай атындаймызда, қолды жоғары сол созбамыз. Бір, екі, бастап қалды. Үш, оң аяқ, төрт, бастап қалды. Бастап қалды қабыда, жатты бұды сол аяқтан басты. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жатып аяқтан. Келес жатып. Бастап қалып, аяқ ілік көрімді, қолымды. 1-2 дегенде солға қарай енеміз. 1, 2, 3, 4, оны қарай. Бастап қалып қабыда, жатып сол жаққа қарай бастап. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Келес жатыр. Бастап қалды. Қол бүйде аяқ екі көлемді. Бір дегенде қол жоғары көтеремін. 1, 2, қол берген бастап қалды. 3, отырамын. 4, бастап қалды. Бастап қалды қолда, жат құлды басымды. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5. Қол жерден аяқ көлемде. 1, 2, 3. Алғы қарай екен, 1, 2, 3, 4, бастап қалды. Келесі 1, 2, 3, бастап қалды. Бастап қалды. Бастап қалды қалды, бастап қалды. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, жатып аяқтан. Келес жатып. Бастап қалды көлемде аяқ көлемде. Бір дегенде қолға көлем болдырам, екі аяқ көл жатам, үш қайтып отырам, үш көлемді бастап қалды. Бастап қалды қолға, жатып бастап. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 6, 6. Қол жақсы, сетін жақсы. Бастап қалып аяқтың көлемінде қол болды. 1, 2, сол аяқты сетін, 3, 4, 6. 1, 2, 3, 4. Келесі 1, 2, 10 аяқты, 3, 4, 6. Бастап қалып қалда, жақсы сол аяқты баста. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.